Kwchang kamio tongnai bukhuk Komla Siri Tripura. Talnwi hai romwi achomsa nukya siniya kirima sincha yakungo bemar kotorma hamya manjagwi thongoro kwlai tongjakmani koktwma. Nukhung chukyani jarwi saknai nokrogo twlangna palmaya wngwi tongmani joraono o koktwmano khwnawi borokni nukhungo thangwi belai kha gwnang, maya gwnang khe bachawi kha borom gwnang MDC Hongsa Kumar Tripura. Borom gwnang MDC belai kheno kha kamjakha. Tiprasa kungbara hwnjaknai dophao tabuk phano jai khe cherjakya naijakya haste saknai bedekni bwkhaktwi hwnwi koktwma thumnairokni mangpilio sawi khwnarikha. Khwnai naidi tamo sakha bini khuktwino chini mangpilio. Puila khai tamo wngkha ba? Puila ga arga bisi khai khai di. Oh. Bisi khai de bohang khaja. Acha. Khai khai sa ai. Urbe he. Kang khai sagai. Oh. Tepung sagai. Hohane howa asa ke to. Lumu, lumu lungha, sola be bari bukma. Hospital o twlang di? Hospital o jodi samno ya hingke khulai othoba obo khlai, obo khlai nan nang nai. Noro ero no tong khale bini rugi la hanya. Bujikha? Hospital o twlang di, bithi bathi ja nang mani twi nai nai. Khna, khna twlang di. Hospital twlang, nwng no tong khale kintu wngya. Hospital o twlang di, chikitsa khlai nai, bini yathai hanai. Ang to, ang o Chaya Kumar Parani, auto accident wngwi yathai kwbai tongya de. Obono porjonto ang twlang swnarwi to gama khe hin tongo. Je yakung hamya nukmani bis bwswk rwgwi obo hai khe thongoro kwlaima tongkha. Ang 2 mas kwlaima tongkha, argo khe mas keha kaphaikha argo. Akhe oro bas keha nugo. 2 mas kakha. Tomrok khlai nukhung rok chalai tong norok? Ha hu khaiwi chalai jago se. Nukhungo khorok bwswk chanai? Nukhungo je chwng mas thang se. Acha. Chwng kainai akhe bwrwi sa keha. Norokni aswk jwngjal dukhu kosto biyalo kwlai tongmani jorao norokni nok nukhungo tabuk sak jora twi sabo phai bacha phaiya? Tabuk khe sat bo phaiwi nai phaijakha, MPC sat phaiwi arga phaiwi nai phaijakha bo. Bo MDC sir phaikha tini nok nukhungo. 49 Samano constituency ni MDC Hongsa Kumar Tripura sir phaikha ta. Tamo kok ri kwlang kha norokno? Tam tamo rok di phaikha? Bo taka hospital ga twlang ni hi sai kalang jai. Chubachu abo hai rok da ri kwlang kha? Oro kalang jai. Hospital rogo thangnani phainani naikani khlainai hinwi kok ri kwlang kha. Hai kok ro kalang. Abono khari bo chubachu bo ri kwlang kha. Rang kho puisa da ri kha. Rang kho puisa ri kalang jai. Tam bo hai ma tong tini obo hai norok chukya thongor kwlai tongmani jorao kha kaham bai phai tini norokni nukhungo bacha mano twi nwng tamo sana muchuk? Ang lai pa sajamani, mungha sajamani ya je sarna doso bai ani je bwna hang bwjakha tong khur kha. Khakchang kha ta nini nukhung o khakchang jakha. Jora chaya jorao nini nukhungo phaimani chaya jora ga maya nang phaijamni ang khakchang kha. Nini mung khai mama? Ani mung khai Kuinakma. Je sak hamya wngnai nini logi song? Bo khai Komla Sri. Bwswk wngkhna umor? Omor wngkhna bini 40 joli kakhna. Tini borom gwnang MDC sir phaiwi chubamani karwi bo Tipra haste gwnangwino Tiprasa rok kom hai chaya chuya thongoro kwlai tongnai rokno chubalaio kha kaham bai. Kebo tongmungno norokno chubana muchungwi tongkha hwnkhe nwng tamo koimung tongnai? Kebo phaiwi khoksa khoknwi chubanani bagwi. Je bo to bo je buini maya doya ja je chubani muchungnai khe bo je chuba rwjanai, chubani ya khe bo je tong rwjanai. Norokni ang to buini le hingjamya. Account number rok da tong? Tong. Account number tong hwnkhe o video ni screen o chwng ri rinai. Tongmung kebo khairogwi norokno chubana muchungwi tong hwnkhe aro rohor manai ta na. Do. Tini samono o 3 kilo o sak hamya hwnwi je bo hai khe nwng khna katai o nukhungo phaiwi bo hai condition o nukphaikha sir. Actually, ang tabuk phai oro, ang to koyek din age ang kisa bibhinno YouTube rogo ba bibhinno social media rok kisa nukha je 49 Samono constituency ni je Khakchang kami elaka kaisa kwrwi ba nukhung bigra poribar ni kaisa mohila ba bwrwi buma kaisa osusto wngmani karon nukha bini yathwi rok soi thangbaikha. Obo jodi aro taratari ang khobor mankha hinkhe bono susto khainani ang chesta khaikamo. Tini jai hok, tabukbo bini condition aswk critical condition ya, ebong bini rugi hamnai. Ang borokno kisisa ani je chongmani tei saijo khlaikha, abar saijo khlainai. Ebong sompurno bhabe bini rugi bai khe susto wngnai ba tam khainai chwng party hoite chwng bono help khainai. Ani sub zonal chairman tongo, ani district committee ni secretary, Monu sub zonal ni chairman, ani oro ani YTF ni rok tongo. Ang daityo rwkha ani YTF ni netritwo Dobinjoy Tripura no, aro ani sub zonal chairman no. Ebong arthik babe ang sompurno borokno sahajyo rwnai ebong borokni rugi chikitsa khainani bagwi ang nainai oro. Te ang tini khub kha sai ma tongo. Tini sara Tripura rajyo o Sabka Saath Sabka Vikas hinwi cholei tongo. Tini Ghar Ghar Rojgar je tini omo hai khaiwi yathwi sawi nogo kwlaiwi kuno chikitsa khainani porjonto borokni je obo je borok poribar rok nok naidi. Tamo wng tongkha borokni nukhung porjonto je son bai tabuk nuk tangwi tongo. Omo hai khe chini Tiprasa rok tabukbo omo hai gorib tongkho. Tini Sabka Saath Sabka Vikas wng phano ang tini sanani muchungo sudu neta, montri, MLA, MDC bikas wngwi tongya na. Angbo nijeno MDC jodio, kintu omo hai chini borok rok tabukbo bigra tini jonosadharon rok tini binasni obo cholai tongo. Jebabe income kwrwi, rang kwrwi, poisa kwrwi, borokni uparjon kwrwi, nyajyo mullo dam jebabe nokha saka bai baksa chugui je dam barwi tongo, borok ekdom sara Tripura rajyo o omo hai khlai kwbangma ang mone khe omo hai kwbangma poribar o omo hai tongna. Tini ang khub kosto nangkha je rugino nungwi, borokni nogo chanani kwrwi, je obosta ekta tablet pai chanani porjonto rang kwrwi, borok tini borokni mokolni muktwino nungwi ang khub kha saka. Tei ang tini jotoni sara Tripura rajyoni nai tongnai ani Tiprasa rokno, jara tongnai rokno, jara maya gwnang rokno ang bo koinai. Omo hai jodi kuno jaga go chini Tiprasa rok obo hai jodi biyalo ba obabo onotono kwlai tongjak hinkhe joto jara kaham kisa misa chai tongnai ba modhyoborti jara poribar tongnai rokno bo joto omo hai khe chuba mankhai, jate chini borok rok aro kisa le borokni langma honnani ba borokni sujog wngnai hinwi ang kha khlaio. Sir, obo hai kheno Tiprasa kungbara hinjanai rok bising bwraio tongnai kwbangma rugi akranto mani obo hai khe thongoro kwlai tongnai kwbangma jora bo lai thangmani rok nugo. Sir, tini obo hai khe kwlai tongmani bisingtwi kwbangma sak nainokni bwkhaktwi khlaiwi sak naijaknai samung tangjaknai hinwi barja rok rio, tai ambulance rokni bebosta rok khlai rohorjago. Tini tamo karonwi borokno naikhani khlaijakya rok wngnani kwlai khna sir, nini nojoro tangwi obo hai khe o Tiprasa kungbara rok aswk khe tolao kwlai tongnani nangkhna, bo hai khe nuhur sir abono twi. Abo poriskar tini sanani nango je sara Tripura rajyo o Sabka Saath Sabka Vikas himani kok sudu nini obo maya, nini sastho, sikha joto khetre tini bikas wngjanai tongmani. Tini samno hospital o sothik babe chikitsa khaijaya, doctor ni obab, gynae specialist doctor kwrwi, kuno sishu bisesoggo doctor kwrwi. Tini chini borok rok ei sob elaka go ma chaya, ma lwngya obo to tongo no. Ebong bibhinno rog akranto wngwi tini sothik chikitsa khaijaya bo kwbangma tini proman sara jebabe paharo elaka go tini thwi tongo. Kwbangma jaga go mwchayani karon bai nijini poribar ni bwsa bwtwi rok bo chwng phalwi manbo kwbangma social media go ba hoitoba chini oro proman kwrwi chwng kintu Facebook khula khe kwbangma jaga nungo. Hoitoba chini oro kuno evidence kwrwi. Kintu omo hai chini bibhinno jaga go omo hai khe ang kha khlaio tini o poribar o phai ang mone khaikha. Tabukbo chini Tiprasa rok ageni naikhe aro tola kwlwkha. Tini ang taisi ma saka income kwrwi, kam kwrwi, kuno sujog subida kwrwi. Omo hai bolong bisingo hatai saka go tabukbo tini current kwrwi, twi kwrwi, emon poristiti o tongo. Kaje oboni chini jara nai tongnai Tiprasa rok chwng joto sinani nangnai, agami dino chwng bo lama no hinkhe tam khaikhe chini borok rok o jagani chwng phiyokjaknai, obono chwng uansuk lai thai dorkar. Sir, paithago nini bwkhaktwi obo hai thongoro chaya chukya birman dukhu kosto biyalo kwlai tongmani jorao sir, kuno thwngrwng bodol hinya kwrwi kebo tongmungno khairokjagwi hamjagwi borokno chubachu rok rwnani muchungwi tongkha hwnkhe abo hai kha gwnang maya gwnang lukurokni thani nini bwkhaktwi tamo koimung tongnai sir, paithago? Na, abo to sara Tripura rajyoni borok nai tongnai rok jara abo to chubai no tongo, jara kha gwnang maya gwnang. Chwngbo nije bibhinno jaga go omo hai khe social media ba account no ba kuno scanner rok o rio. Chwng sudu bibhinno omo hai chaya chuya ba osusto manya bibhinno sara Tripura rajyoni chini jara rwchapmung kwrwng, mwswimung kwrwng, thwng kwrwng rokno chwng help khlaio, ja pharimani 1 taka, 2 taka, 100 taka, 500 chwng help khlaio. Ang asa khaio, tabukbo omo hai khe jodio kuno norokni channel ni madhyome kuno obo khlai jakha hinkhe ba awaimung khlai khe boron to kuno awaimung kwrwi. Tini norokni channel ni madhyome awaimung khaijak tung ebong jara nai tongnai rok borokno chubachu rikhai ang mone khe belai khe hamnai ebong borok chubachu mannai ebong Ishwar Bhogoban jara obo hai khainai rokno borokno ashirbad khainai hinwi ang mone khe. Hambai. Hambai sir.